Hola, hola, finalmente llegué al Salto del Limón. El propósito está cumplido. Este lugar es increíble, maravilloso. Yo puedo sentir el agua como golpea mi cuerpo porque la brisa la trae. Pero todo lo que he pasado para llegar aquí valió toda la pena porque miren qué belleza. Esa agua está cristalina y fría. Si vives en República Dominicana, no te pierdas esa experiencia. Si eres extranjero, también ven. Disfruta de nuestro país. Disfruta el Salto del Limón en las terrenas Samaná. Remember, recuerda suscribirte, darme like y dejar tu comentario. Hasta la próxima.